Hello guys, appíng réngam kumpasudung, Rani Vlog sopé kané takamém kumpasudung. Silo ngolu sé school field sopé okkominap gíduji. Nolu video sém skip mapé kala dung. Channel sopé gídumílo bí please like, share, comment, subscribe lukunandém mitpan siyok. Field sopé ngo atorong gímang, ngo gídung, odokké ngoluk nani komoda gídung, odokké magbo bí gídung, magbo bí silo ngolum scooty dukkai biyé. Andipak dukkinmang émpila dukkai sukolo gídung. Kala dutok. Magbo bí supak ngom dukkai dubong. Odokké ngo aipé asin sé posodung kéttabokké émna, odokké magbo bí ludang atí sinmang posopé lagimang. Émpé dukjoyé péyam émna, émpila ngo aipé asin sé mépokang dukkinyébo émna. Supak odokké ngo atorong dukpé émna idung, odokké magbo ngo taldung kapé igel kapé dukpai émna, odokké magbo lubidung. Odokké supak ngo dukdagbong. Nolu scooty duknamdém katai bopo, odokké supak ngo dukjongkabong, bil dukjola aipé asin sé mépodung. Nani komodém supak ngo double la dukbomna dukdak, odokké bím ngo ayala gokdak olum koli émna. Olum koli bísin dukjongkabong, odokké bík dukkainamdém ngo léngkan bitomabong, ngom double la dukbomnamdém pak léngkan bidubong. Mépodung dukkinna? Ha? Mépodung. Oh. To, na, aipé mépodung silo, scooty dukkinna. Olum koli ngonyi aipé mépodung, odokké kaku scooty dukkai si, émtana poisa mitakai he, poisa he, ngoni ganyi he, 150 ko mita ngoni ganyi émpila, aipé asin sé mépodung, ai. Ngolukké kintu aipé kaku baidakke, kaku mane bíkké olum koli ké abu dé, ngolukké agar ké kaké, aida nai mane babu. Aida, aida. Aida, ngolukké kaku bai aida. Aida. Supak ngolukké magbom léngkan biyé, magbom okolokké ji, magbom kangkin jubolai. Magbo. Hello. Magbo okolokké kangla bitokai. Ngo Dokhuwa. Ayo. Ngo Dokhuwa bolokké dé. Ngolukké sé magbo bí, ngolukké agar ké yogoi ké, jongai, odokké ngolukké sopé gídung bí. Aloi dokolo odokké déng aru dukkai poti émna, dukkai sumo dubong odokké. Magbo bí dukkai bila asin dé kam mésudun? Ngo airupé mépodung. Na lubi apa? Tattoi bapora magbo mé odokké ngosin aipé mépodung, magbo kolopé thank you, ngom dukkai binam légapé. Field sokké supak dukkisugela appíngé gídakkubong ukumpé. Guys, ekdom aru scooty ham dukkinna dure sulamabo, silok lobong dukla, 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 ekbar ko dukdang, ekbar ko dukdang. Aipé yumkabong, tangkupé aipé yumkabo, odokké. Channel sopé anupé gídumílo bí please like, share, comment, subscribe lukbilang, next video duktangko, tata.